진짜 이걸 어떻게 사셨을까? 아, 정말. 다니고 그랬어요. 하나, 둘, 셋. 바리양. 나오는 책을 너무 멋진 것 같아요. 아, 바다 색깔 봐. 우와! 와, 이 카페도 이제 정말 기가 막힙니다. You make my face go red and my heart racing. I can feel your eyes when you're looking at me. Trying to camouflage, but I still see. 오늘 첫 일정 매미성으로 가고 있습니다. 주차장에서 300~400m 걸어가면 됩니다. 안녕하세요, 구밀 여러분. 반갑습니다. 꾼입니다. 오늘 첫 일정으로 여기 매미성에 왔습니다. 매미성은 그 2003년도 풍 매미로 인해서 경작지인 백순삼 씨라는 분이 농산물 잃고 난 다음에 이 성을 쌓기 시작했다고 합니다. 그래서 이제 현재도 지금 일부 계속 쌓고 있는 중이라고 하고요. 이제 쌓다 보니 중세시대 유럽을 연상케 하는 성이 되어가지고 일반 시민들로부터 아주 인기 있는 핫한 장소로 유명해 지기도 했습니다. 친구들과 함께 여기 영상 찍으면서 재밌게 한번 돌아보도록 하겠습니다. 같이 한번 돌아보실까요? It's a beautiful day at the beach. I was losing my mind for about a week until I could call you up. I'll meet you at the waterline. Birds are flying up above. We both need a little love. Hiding a million different things. Waiting for the night time to see what it brings. And I'm still living deep in my head. Sometimes I feel my heart is dead. Maybe tonight, baby, could I love instead? Yeah, I'm still living deep in my head. Sometimes I feel my heart is dead. Maybe tonight, baby, could I love instead? 혼자 이걸 어떻게 사셨을까? 와, 대단합니다. 혼자 정말 이거 무슨 설계 도면도 있는 것도 아니고. 그냥 쌓는 거지 뭐. 그러니까. 근데 이렇게 멋있게 쌓아놨어. 와, 정말. 아, 이거 최고야. 와, 진짜 멋지네. 안전우리에 말을 걸지 말아달라는 부탁이네요. 신선들이 놀았다는 신선대로 이동합니다. 바람의 언덕에서 한 500m 정도 이제 보면은 여기 바로 옆에 신선대가 있습니다. 언덕에 이제 금계국이 한 피어 있네요. 하나, 둘, 셋. 됐어요. 이렇게 가까운 걸 몰랐지. 인동초. 아, 이게 인동초야? 응. 이건 겨울에도 안 얼어 죽는 거야. 아니, 인동초는 겨울에도 파래. 아, 그러니까 그 강인함, 김대중 대통령이 인동초를 좋아했잖아. 그 전에 보면 음식점 있잖아. 음식점도 인동초라는 음식점을 다니고 그랬어요. 야, 안 왔으면 큰일 날 뻔했는데? 안 왔으면 서운할 뻔했다, 야. 사람이 없으니까 이게 더 좋네. 야, 이게 사람 많으면은 아유, 그럼. 식당에서도 줄 선다고 그랬는데 여기 지금 평일날 오니까 한적하고 촬영도 편하고 아주 최고입니다, 최고. 자, 하나, 둘, 셋. 하나, 둘, 셋. 아니, 여기서 좀 앉았다 가자. 아유.
응, 앉았다가. 응. 시원한 거 좋잖아. 아, 진짜. 누워로 해서 던지래. 아, 그럼 여기 누워지. 씨, 뭐. 난 누워밖에 안 해. 그, 아주 그냥 발이 양. 없어. 나온 저기가 어? 특별한 거 없어. 여기. 아니 여기서 신선이 놀다 갔다는 거지. 요 뷰가 최고 너무 멋진 것 같아. 그지? 아, 바다 색깔 봐. 그러니까. 아, 끝내주네. 식분들 이 파라솔 꽂으려고 여기다 시멘트 공구리 쳐가지고 구멍 내놨네요. 아, 참, 예. 안 들렸으면 섭할 뻔했네. 아유, 서운할 뻔했지, 여기. 여기 너무 좋은데? 커피 한 잔하고 바람의 언덕으로 이동하도록 하겠습니다. 와, 여기 카페인데 정말 기가 막힙니다. 기가 막혀. 과르네리 카페에 올라가면은 아주 그 바람의 언덕 제대로 즐길 수 있습니다. 와. I've always dirtied everything that I found. This ain't no difference, so look at you now. And baby, cut yourself loose. Save all the things that I said that night. Playing it cool, but I never got it right. Baby, cut yourself loose. I was mesmerized by your eyes. You keep me up every night. You keep me up every night. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. Now that you're gone, now that you're gone, now that you're gone. Now you know everything that I am. Caught in the palm, no backup plan. So baby, cut yourself loose. Cause a little trouble, don't shed a tear. Keep that sunny smile from ear to ear. And baby, cut yourself loose. I was mesmerized by your eyes. Keep me up every night. Keep me up every night. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. Now that you're gone, now that you're gone. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. Now that you're gone, now that you're gone, now that you're gone.